Vi ste gastili, dobrodošli u novu epizodu Mini Ozija, gdje Mini Ozi isprobava svakakve pičiće i hranu. Danas je posebno video, kao što ste vidjeli po slikici i naslovu, radi se o američkim proizvodima, znači nešto što nemamo baš svaki dan mi tu na Balkanu. Ajmo vidjeti šta se tu radi. Imamo tu takis, yes. Takis, to je nešto plavo, ali kao ljuto. Imamo Dr. Pepper. To ja ne znam šta je iskreno, vidjet ćemo šta je to. Kao nekakva kola, valjda, nemam pojma. Imamo Mountain Dew, brothers. Ovo možda zamijeni Prime za live streamove da mi daje energiju. To Ameri vole pit. Ja baš to nisam koristio. Imamo Cheetos. To je za grickalico. I zapravo nešto zadnje što ste svi valjda htjeli da popijem. New Prime, baby! Glowberry, brothers! Ovo sam čak ja možda jeo nekad. Nemam pojma. Vidjet ćemo. To je kao chips. Crunchy. Krskav. Jebote, mišići takvi. Šta je to? Damo probat. No. Hvala. To je ko ono, znate one kuglice što ima onaj, obično posud, aj vrećici ili posudi, one kuglice takve, okrugle. Njam njam. To je kao smoky, ali onak malo slatkasti sa nečim. Šta je to? Pa ne, šta je? Sir, po. Paprika možda. Da, sir jebote. Jebote. Cheetos ti se zove. Šta je to? Nos mi je malo prevelik, ne osjećam. To Prime je. Sugar i sweeteners, super. A ima i kafeina. Da, ko kava i kola. A ima okus ko ishlapljena kola. Ne znam kad bi ja to popio možda. Nakon što odsnimim Minecraft video. Idemo sad na ovo. Ovo je hot chili pepper tortilla chip. Joj. Braćo moja, je li ovo za jest? Ili je samo za glad? Stvarno? Ko chips? Evo i prstiće su, ko da sam dirao, ko sam dragao Avatara malo. Nije sad baš preljuto. Extreme, jest. Za koga? Za Jetsu. Brat, ovo je kao Red Bull. Ali za one jake. Vidite, jel bolje od Red Bulla? Šta? Sprite. Idemo sad na najbitniju stvar na svijetu. Idemo na Prime, yeah baby! My sponsor. To treba promučkat. To nisi rekao u prošlom videu. Oh my god, bro! Onak je lagan i voćni, ajde, fora. Njega bi možda stavio možda na drugo mjesto, ili prvo. Ostalo mi još žuti, narančasti, ice cherry, to je kao bijelo sa nečim. I... ljubičast. Fino je baš. I ovo mi da energiju da igram Fortnite. Napravili smo prvi review za američke popularne proizvode, znači pepperčić, ovo ono. Ako želite još takvih videa, ako hoćete da idemo malo na neke druge države kontinente, samo recite u komentare i pišite možda u komentare šta još od američkih da probamo. Ja ću probat naći još Prime šića. Bacite like, subscribe i vidimo se u idućoj epizodi. Prime, yeah baby! Njam njam.